gáfaður. Ertu viss að það verið lagi? Já, þú vinninir, mér ekki lendið í einu vesenni, minnst lengi þú vitnar á móti Anthony. Ok, ég skal gera það. Það flott. Við verðum að ná honum svo að sjætta dæman fyrir þetta. Já. Vel gert. Við náðum hann. Nei, ekki. Hvað nú þetta? Við erum fullorðin, við getum alveg díla við svona. Já, en ég heil í sambandi. Ég sko... Ég er aldrei hrifin að einum. Einum?